banjir bandang memutus akses jalan dua desa di wilayah Bogor, Jawa Barat. Derasnya arus banjir juga mengakibatkan jembatan putus dan hanyut terbawa arus. Telat Jembatan ambrol ini berada di Kampung Cigowong, Desa Sukamaju, Kecamatan Cigudeg, Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Pondasinya tak kuat menahan derasnya aliran banjir Sungai Cidurian yang meluap sejak Senin siang hingga petang kemarin. Selain Sungai Cidurian yang ada di Cigudeg, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, akses jalan di perbatasan dua desa di Kecamatan Nanggung, yaitu Ciguha dan Nanggung, juga terputus oleh derasnya air Cianten. Banjir Sungai Cidurian melanda belasan desa di tiga kecamatan, yaitu Kecamatan Nanggung, Kecamatan Cigudeg, dan Kecamatan Jasinga. Akibat kejadian ini, warga yang tinggal di bantaran Kali Cidurian dan Cianten terpaksa diungsikan. Dari Bogor, Jawa Barat, iNews melaporkan.